A zari chu Ṭhiek ṭawng zuk gawp met ti aw. Ṭhiek ṭawng hi ma ki ngaisang lu ta ni chi. A ṭhiek naw kawr ni vaihai khawm ki hmu ṭhiek tawp tawpin ki bial zel. San chu ki ngaisang lu ta Ṭhiek ṭawng hi. Chuleiin chun ṭawng lai po po a Ṭhiek ṭawng hi nal ki ti tak chan la. A zani hin uite ni nupang an an ang nawna hung hril ti aw Ṭhiek ṭawngin. Ui an lawm chun ma ui. Ui an lawm chun mi an bawl cher hi hin mi bawng an ta, an mei kha an vir hrang. Nupang an lawm chun an hmurkui hi ni chi. An hmurkui hup thei ngai naw hai. An hmurkui machip thei naw hai. Nupang an lawm chun. Ui an lawm chun an mei an vir a, mi an bawl cher. Chun ui an an phalam chun an mei hi, hi hin an khup a, an towel cher an chu. Nupang chu chan lo ve. An lungsen khu chun an puon bik an hlip a, an hrang hrang hmun thi kua vong al hrang nupang an lungsen chun. Ui ni nupang an an ang nawna khu hi a rapthlak a ni aw. Chun ui hin ma zana in an veng cher. Nupang chu chu chan lo ve, an hnar ri, makhur ri le an in cher. Ui chu in an veng a la ṭangkai. Nupang chu chu in veng chik naw a, zan an thim chun in al cher. Nupang. Chun ma, ui hin an pu an pi manghil ngai naw hai. Khaw dam chen fe la khan pu an pi manghil ngai naw hai. Nupang chu chan lo ve. Kar kha kar ni. Nin chin san chun an manghil nghal hrang tiu. Nupangin. Chun ma, ui hin sikhar tuibur. Sikhar fa ngai naw hai a. Tuibur khawm mul ngai naw hai a. Nupang chu chan lo ve, bawa kuin fak thei thei kui hin fak an chip thei thei kuin chip a. Lunghai khawm kui chip ta naw me a ruk an lo fak zer al naw. Ui ni nupang chu an hlau nai chu a rapthlak che naw. Ui in sikhar, kuva, tuibur hai kui hi kai hrang te ti naw. Nupang chu a reng a an bau an thun rik cher. Turu tak chan a. Ui hi ma an phing a ṭam chun a bu fakna a hung pan el cher. Nupang chu chan lo ve. An phing a ṭam chun dawr an zawng el hrang. Nupang hi expensive lo. Hi thai duk hril kha a rang ei si naw ra bu. Ṭhiek ṭawng hi nal ki ti lu ta. Ei hung hril dep chan kha. Nupang ni ui ei zuk ti kha, nupang hai hmusitna lem chu chan an naw e, Ṭhiek ṭawng khu hi ki hmang chawt thei lu ta ma Ṭhiek ṭawng hi. Chun nakan ki memory an thawk hin bo a bo nga ti ki ti a exercise ki lak cher chan chu. Hi le hin nakan a ki hril ang khan, kei chu Ṭhiek ṭawng khu hi ki ngei man sang lu ta, ki ngei nat lut le khu hin, kawr ni vai dum ṭawk ṭawk te hom ki hmu si chun. E kawr pa, ni dam maw, ni dam cher maw, ki zuk ti nghal cher chan chu. Ṭhiek ṭawng hi chu chu, ki ngei sang lut. Chu le a chu, ei hung hmang a ni aw. Ṭhiek nupang hai po po kha mangṭha. Ṭhiek pasal hai po po kha namaskar.